Yanmış odunun o genzi hafifçe gıdıklayan isli kokusu, odadaki lavanta ve eski kitap kokularıyla birleşerek sana evde olduğunu, güvende olduğunu fısıldıyor. Şimdi dikkatini, odanın içindeki havada, şöminenin o kehribar rengi ışığıyla aydınlanan, havada asılı kalmış tek bir toz zerresine odaklamanı istiyorum. O minik parçacığı, devasa bir evrenin içindeki tek bir gezegenmiş gibi, bir büyüteçle izlediğini hayal et. Ateşten yayılan ısı dalgaları, bu zerreyi yavaşça, nazikçe yukarı doğru itiyor. O ise, yerçekimine karşı koyarak, görünmez bir elin avucunda dans eder gibi süzülüyor. Bu dansı izlerken, odanın havasındaki o yoğun, genzi hafifçe gıdıklayan, yanmış meşe odunu ve reçine kokusunun, bu toz zerresini